Banjir guys, banjir di Arab Saudi. Dan sebentar saja sudah banjir. Saking lebat hujannya guys, sampai jarak pandang cuma beberapa meter saja guys, tidak sampai 1 meter. Lihat guys, gelap gulita dicampur dengan hujan es, sehingga jarak pandang tidak sampai 1 meter. Makanya saya nggak berani cepat-cepat guys. Oke guys, dari situasi banjir kita beralih ke situasi yang lebih aman, nyaman, damai dan tentram, yaitu di wilayahnya seputaran masjidnya Rasulullah SAW. Oke guys, jangan di skip videonya, tetap tonton dan semoga bermanfaat. Ini di sini nih burung-burung dipelihara. Jadi ini burung peninggalan dari Rasulullah SAW. Selalu diberikan makan, nggak boleh ditangkap, nggak boleh dipotong, karena ini adalah burung dara peninggalan dari zamannya Rasulullah SAW. Dan di depan sana adalah Masjid Nabawi. Oke. Ini hotel-hotel yang menjulang tinggi, tempat beristirahatnya jamaah umrah maupun haji. Oke guys, dari situasi halaman Masjid Nabawi kita berpindah ke situasi malam hari di Arab Saudi seperti apa. Jangan di skip videonya guys. Tetap tonton. Oke guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat kerabat YouTuber. Berjumpa lagi dengan channel YouTube saya, lalu Official. Kali ini saya mau ajak
semoga bermanfaat.